featuring TJ SCT Askulu ngithanda ngesibindi urithabile awuyikurithabile akabambelela jinge iproducer anazongiyeka ndenzele ithi mnandi unyaka ophele solo eqala uyamamela ifozo lenye ingoma uza neproducer umngoni ngomntana ayisafani Good, yeah. Yeah, ish. You're a speedy driver, no car. Uyangena ungena kanye sijonge Finish now. Kodwa ngesibuzile Okay. abantu abaqhubayo ngona banezimulo mhlawumbe kaloku just time omnye khomba ngithi khona leqhubayo ayikhani ngibona ningathi ingxaki zingakanani into zama-China elongoba ningazobe ngistress semoto for into engake iminyaka emine nemihlanu siyabuza-ke anjani wakamava nezimoto ezigconyayo ngoba-ke ngiyange i-market ifladile and athethe ipova ama-China e-South Africa abantu bathe enjalo kanye Monday to Friday i-drive ekhonyayo ijonge ezinye zezithiwa abantu bayazithanda i-South Africans ngemoto zama-China kube South Africans aziyithandi isambuzi yena into i-South Africans eziyithanda kakhulu ayisambuzi hayi kuyona eyithathele phambili imoto evuleka phezulu ibe neglasi yonke bona i-standard leza cameras kwi-60 degree camera kuthiwa yenye into abazithandayo i-South African zezamoto bathanda nalanto ekuncedisayo la-advanced drive assistance yayo manokuxelela uba uphuma ecaleni utheni kuthiwa zinto abazithandayo zonke kezo i-South Africans bezamoto enye abayithandayo i-warranty long warranties ezibo ukuyaza awunamvandedwa imoto Nkosi yami izawudisebhayi xa ngisuka imile zothini izojonga ngubani noko kuthiwa abanye into ebasayo abafuna ukuphumla leyo nto bayifunayo bacheke i-voice note 041391121 singabanye bathini yenu ngithi mayike ndingene manje yabona izimoto ezamoto ziyi-right xa isentsha la moto masekwenje imoto ithathela 45 years at least la 5 years ayizukuya ngalo ithathe wena xa inje 5 years ayiduma la 5 years ke ngoku because zonke izinto zayo xa yonakele iyalungiswa xa ithi into yesevisi bayalungiselela then the minute kuphela la 5 years uyitshintshe ufake enye because ezi moto azilasti kaqala ingathi bandala iyasokolisa and ke yalungiswa kayi-one izamosha oko imagine iziva yimi ivoice note endizifunayo andifuna umuntu wasixela into esiyiqonda kancinci ndifuna abantu bayiqhubayo abantu sebenazo ngoku intoni oyincamayo ngale moto uthi njengoba uthi yeke iyam yaseJamani ndihamba ngayo ngoku umhlambi iphoxile ungayikuyithetha naleyo hayi ngoba ndiqhubayo hayi ndicabile into ethile ngayo okanye hayi ndinanto endiphoxayo ngayo ivoice ezingalo ngolosanda ePretoria ndiqhuba imoto
Picture ukuthi andikwazi igama layo. Ngoba ndingazama ukuba ndiyicacise into yoba yeyiphi for into abantu bayithole yona. Ngeke ndingeke ndikwazi. Guys, zikhona ezi weeks, zikhona enye bendiyikhwele endayiqhuba. They had, it was cold because they didn't clean it, and then that car guys, that car, the motor is doing the thing that the boss said we do. Only phone ningamnika nje inantike inamba yami nje guys baniyakwazi baninike. That's how we are garant abantu bethu. Love you, Ngusanda Pretoria guys. All the best. I love you guys. Bye. Simnandela, impilo yamaShayina. Sophisticated, female. I got female. Ngiyomphulaphula eCape Town. Imoto ayibi nangxaki xa ungazwayo iphethe kakuhle. Yo, anginangxaki siyahamba phambi iyafika ezilalini. Ifika nezinye imoto ezi. And ke ngoku neepatsi ngokusezikwazi kodwa online isiqalo sisifika ayisekho laa nto yakudala into yoba hayi azikho. Nee-dealership zabo sezininzi ngoba kwiSouth Africa. Enkosi. Ndingasibuyela eKingos lapha eKapa John Maxine. Benthi nesidrayivayo sasazayi. Yintoni? Ngibuyele emotweni yami endala. Bendithenge imoto kwezi moto zabamaTshayina, ezi moto zaseTshayina. Wawu. Ewe yona ngaphakathi wawu kwawuhleli uziva mntaka usezulwini. Eli lixesha lokucinga malunga nokhuseleko lombane kuba abantu abaninzi bonzakala ngenxa yokusebenzisa umbane ngokungakhuselekanga. Iqala ngezixhobo zombane. Sithandwa sam, laa ketile kunye ne-toaster eneentambo eziphawukileyo kufuneka zilungele zakho ngendlela engalunganga nje. Hlala ukhuselekile, uzisele emva kwa-Eskom. Ngavele lapha eKapa bemidlalele mani le ngoma kaRingo featuring uMakwena Mr. and Mrs. Adonis. Sikhumbula kudala sisebathe indawo balanganye sifune ngandlela sikuphila